Tëë Gatluak, tëë kua Gatluak mɛ jiö lɛ ni. Kɛ ɣöö bi Ja̱ŋ bɛ tekɛ kuäär. Lia̱a̱ Gatluak mɛ jiö cɛ ŋuɛ̈tni Nuääri. Dholi nyieet kɛnɛ dholi dhɔɔli. Cɛ lɔcdiɛn bɛ ta̱l buɔ̱m. A wee wä Nuäärä. Ɛn do̱r ɛmɛ cua Nuäärä. Tɛkɛ mi ɣɛlɛ mi ci tekɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. A wee dee wä Nuäärä. Dee cua̱th duëël ɛ ca yɛn kä piny kä wee mi dɔl ni tök. Lät in Nuäär nɔmɔ thilɛ ram mi lät jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. So walɛ tim kɔn Gatluak mɛ jiö. Kuɛ cɛ li̱w mi nhiam cɛ li̱w kɛ ciö Nuääri. Rɛwdɛ cɛ li̱w kä cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ nyuɔ̱th ɣöö Nuäär ɛ lëŋu. Gatluak mɛ jiö cɛ li̱w kä cɛ gaat Nuääri kɔn kua rɔ̱diɛn lɛ jiɛc. Cɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö Nuäär ɛ lëŋu. Kɛ kui̱ ɛmɔ cäŋ ci Gatluak mɛ jiö bi ŋa̱c ɛ walɛ. Ɛn ɣöö wec Nuäärä kɛɛliw. Cuŋɛ kɛɛl kɛ jɛ cäŋ cɛ li̱w kɛ lia̱a̱ jiäätdan. Bɛt ba Gatluak mɛ jiö ba kɔ tim. Kuɔmɛ cɛ lät kä kɔn ɛ cɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ nyuɔ̱th ɣöö Nuäär aŋa. Cɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ram mi ciek kɛ ŋuɛ̈t miny tui̱i̱l. Cäŋ bɛ lɛ ja̱l bä. Ram yiëë tut kɛɛw. Dee dhɔriɛn derɛ kɔak kɛ ɣöö bɛ mi̱th. Mëë ni kɛn Gatluak mɛ jiö, ca Gatluak mɛ jiö näk i̱ kɛ ɣöö cɛ däman tut kɛɛw cɛ näk. No. Na̱kɛ jɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Gatluak mɛ jiö cuŋɛ kɛɛl kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö lat ni ɣöö kɔn cɛ ci mɛ lat kɔn ɛ kɔn Nuääri diaal. Ɛn a ca yak dhɔriɛn. Wec Nuääri mëë la tɛɛ buɔ̱ɔ̱ŋni ni wal la bäk bi kuany Ja̱a̱ŋ. No. Ci wec Nuäärä ciɛ bi kɔa i̱ kɛ ɣöö bi wä mi̱th Nuäär mi̱th ni wal. Nuäär cäŋɛ kuäär ni wal. Ci wec guur ciɛ dee kɔak i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba ŋɔ̱ ka̱m kuäär i̱ kiɛ ɣöö ɣän i̱ cä gaak kɛ dämaar. Ɣän mi cä gaak kɛ dämaar mi cɔali Dɛŋ. Mi cä gaak kɛ dämaar mi cɔali Biɛl. Cä gaak kɛ däm nyimaar mi cɔali Nyaluaak. Then bä cu jiɛn kä community, bä community bä kɔak raar. No. Jɛn ɛ jal rɛ Gatluak mɛ jiö. Kä Gatluak mɛ jiö cɛ li̱w la wur wec. So ɛn walɛ, Gatluak, ji̱ Nuäär ɛmɔ cɛ cu gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛ luaac mi di̱i̱t mɛni Kiir mi naan cɛ thur dɛnɛn ca lath kä Facebook ni diaal. That mean nɔmɔ it say a lot. Nɔmɔ lärä Nuääri lärä kä mi di̱i̱t. Nɔmɔ nyuɔthɛ unity duŋ Nuääri. Nɔmɔ nyuɔthɛ tin diaal a pay kuɛn kɛ kui̱ Nuäärä. A wee wun Nuäärä kɛl kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ banɛ li̱w kɔn nɛy diaal ti. Mäni Gatluak run bɛ li̱w. But the question nan bi kulɛ thiec jɛn ɛn. Mɔ bi li̱w run ɔ ba lia̱a̱du pär wee. Kiɛ ba ji̱ lɔ tiɛm cie muɔɔri. Kuɔ di mi̱th ɛ dee jiɛɛdu di ceri tut kɛɛw. Dee jiɛɛdu dee di ceri tut kɛɛw. Deri bieni ti kɔn cirkɛ bieni kɔn la̱th kɛ ŋuɛny min tuil. Deri kɛ la̱th. But the question is, mi wi̱i̱ wä li̱w run. Ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba ŋul kä ruɛy. Kiɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi na rɔw goŋ thi̱n. Mi wi̱i̱ wä li̱w run. Gatluak mi wee wä li̱w run. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ba ŋul kä ruɛy. Kiɛ bi na rɔw goŋ thi̱n. Dɛŋ mi wee wä li̱w run. Biɛl mi wee wä li̱w run. Wec tuɔɔr mi wee wä li̱w run. Ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ba ŋul kä ruɛy. Kiɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ bi na rɔw goŋ thi̱n. The whole community, kä Nuɔ̱ɔ̱r community ɛn walɛ cɛ rɔɔdɛ goŋ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Gatluak Majiök. Ko cɛ li̱w kɛ kui̱ wec. Cɛ li̱w kɛ ɣöö ko lia̱a̱ jiɛ nak kɛ jɛ. Kanɛ nä. Kɛ ɣöö tɛm mi jiäämi cɛ lɛl. Ca nä kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ lar Nuäär. Ca dee yia. So Gatluak Majök cakɔ rɔ guŋ nhiamdu walɛ. Cakɔ rɔ guŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu walɛ. Ci wec guur cɛ rɔ guŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu. Kɛ ɣöö ci li̱w kɛ kui̱diɛn. Ɛ riet ɛ nhiam ɛn ɛmɔ kä diɔ̱k ti kɔn ɛ bä lat. Cɛ bi jäny thi̱n. Wec Nuääri. Gɔaa ɣöö ji̱n bi rɔɔdu thiec. Gɔaa ɣöö ji̱n bi rɔɔdu thiec ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ li̱w run. Ciɛn täämɛ kä community dan. Li̱w na. Ciɛ wee ci na li̱w. Nakɛ kiɛ ja̱a̱ŋ bä kɛ na. Lakin la tɛkɛ puɔ̱ny. Ɛn ba nɛn ɣöö raam ɔ ba dhil tim. So thiec rɔɔdu kɛ ɣöö kɔn diaal banɛ li̱w. But ku rɔɔdu lɛ thiec. Ma bi li̱w run ɔ a bi wec guur bɛ ku ŋuɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱ndu rɛy bɛ lar wee cɛ ku gɔaa wee. Kiɛ bi na rɔ guŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu kɛ ɣöö ba ji̱ tim. So walɛ, wec Nuääri. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö canɛ Gatluak Majök canɛ salute. Kä canɛ rɔ guŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Gatluak Majök. Ɣän mi rɛwdɛ ɛ kɛl ɛn nhiam ɛn ɛmɔ kä tin go̱o̱rä ɣöö bä riet thi̱n ɛn walɛ kɛ ɣöö thaatdä la kui̱. Cä duɔth kɛ min in ti tɔt, bä wä lät. Rɛwdɛ. Ai, tämɛ telephone ja tɛn ɛ tiɛl a yɔt kɛ WhatsApp ni. Jɛ la da gäk ɛ duɔ̱ɔ̱r. Rɛwdɛ. Bä thok dee nyɔm mat. Kä riɛk nan ɛn min kuŋä lɛ jakä ni̱n diaal ti dɔ̱ŋ ken yɛn ɛmɛ nɛn. Kä ken yɛn nɛy ti ŋuan mɛ nɛn kä social media. Kɛ kui̱ wä tɛk riɛk mi ji̱ tuɔɔk kä kɔn kä United States. But ɛn gari tɛkɛ advice mi go̱o̱r wä bä kulɛ ka̱m community dan. Tämɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk kä United States. Tɛkɛ connection kɛ ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn kä Nuer community. Ciekɛ kɛl kä rɔaadɛ mi dee point out. Ɛ ɣöö dhɔran ɛn tämɛ cuc kɔn dueli kɔn. Cuc kɔn dueli kɔn. Cäŋɛ danɛ ci General Peter Gatdet cɛ li̱w. Ɛn cɔ ruac bä lat ɛ tämɛ mi ji̱ ram mi la liŋ ruacni kä la ti̱i̱di kɛ. Biɛ ŋa̱c ɣöö ruac bä lat ɛ tämɛ cä kɔn lat mëëdanɛ ci General Gatdet mëë cɛ li̱w. Cä wee kɛl mi jiäk kɛ lɔcdä kä lia̱a̱ Gatdet. A ɣöö ɣän ka̱n ŋa̱c ɣöö Gatdet kuɛ struggle. A ɣän ram mi kɛl kä nɛy diaal tëë kɔn te rɛ̈ri tëë ruac kɛ Gatdet. Kɔr juɔkä bɛ li̱w. Ban mëë cu jiäk kɛ lɔcdä kärɔa. Ɛ ɣöö ɣän Gatluak ta̱a̱r raar wi̱i̱ mi cuɔl America. Gatdet mi tɛɛkɛ juey. Gat dee ŋa̱c dee yio̱k kä da̱a̱r rɛw dee kɛ mat dee naŋ duel wal. Mi ɛ duŋ yio̱o̱ni. Kä Gatdet dee nhɔk ɣöö bä rɔɔdɛ mat ŋɔ̱ɔ̱thdɛ. Kɛl ɛmɔ cuɛ lɔcdä jaak jiäk ɛlɔ̱ŋ. So ɛn tämɛ kä community dan mi nööŋä nɔmɔ kɛ jɛ. Tɛɛ ti ŋuan ti cuɔ̱c kɛ nɛ kɔn duelikiɛn kamnikiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Nyaŋa tɛɛ mi cu jɛ dueelɛ. Garaŋa mi tɛɛ mi cu jɛ dueelɛ mi cɛ kulɛ wee nööŋä jɛ kä community. Bi the whole kɔn ɛmɛ culture an guan wee banɛ lɔ la thuɔ̱k. Mi ci kulɛ wee nööŋ jɛ ciɛ mɔɔri wee gar ɣän tɛɛ mi ŋɔ̱ŋ a dueelä tha̱a̱ŋ a ba i̱ dɔl tha̱a̱ŋ a ba i̱ wee naŋ ala kueeth. Tha̱a̱ŋ a ba wee naŋ ala mi te thi̱n. Te mi ci community cɛ cu piël ciɛm. Cäŋ ti̱i̱ kɛ mi ŋɔ̱ŋ ji̱ dueelu ci a go̱o̱ri wee biɛ nööŋ na. Kuɔ̱m wi̱i̱ wä nööŋ na ba wä use na ba kulɛ wä jak duŋ kueethä kiɛ ba wä jakä duŋ wä dɔl kɛ ji̱. Kiɛ dɔ̱ŋ ba wä jakä wä dee ben ɛ nhɔk lɔcdiɛn ɛ kɛn a. But i̱ yɔɔ mi ci kulɛ li̱w ba ji̱ lɔ par. Ɛ Nuer community. Ba ji̱ lɔ par ɛ Nuer community. Gar ŋak ëëdan gar gula ŋak mi gɔaa a yo ŋak mɛ canɛ lose ŋu kɛ ŋu. Kä cieŋ ëëdan ɛ kuɛ struggle. Min dee kɔn ɛ kulɛ luäk thi̱n. Ci kɔn a go̱o̱r ɛ wä banɛ raan banɛ luäk ɛ. Ɛ ɣän ni kɔn kä community dan. Wuni mi la nɛnɛ nɛy kun ɛ lɛ ruac ɛ ɣöö dee kua̱r ti gɔw dee kɛ kuany. Ca dee kuany ni kua̱r politic ni. Mëë kualɛ la ni duŋ i̱ ciö duŋ US. Ɛ ɣöö wut cɔal i̱ Makal Gɔɔk i̱ ca dee kuany. Ɛ ɣöö kɔn go̱o̱r ram mi bi bɛ focus kä nyin community. Mi ca bi ka̱m kuäär kä run bi wä nɛni ɛ kä Jubɛ kiɛ bi wä nɛni jɛ whatever wee rɔɔdɛ go̱o̱r kuääri. Ciɛ mëë ca la̱t dee wut cɔal i̱ Gaa Cɔk Cɔk. Ɛ ɣöö community dan tɛɛkɛ ti ŋua̱ŋkɛ naath thi̱n rɛydɛ. Lakin kɛ ɣöö community dan ɛ very tight, ciɛ open ni wän. But tämɛ canɛ ben wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn. Wec Nuääri. Especially ciɛ kɔn nɛy ti kɔn canɛ ben rari. Te kɔn kɛ mi cɔal culture shock. Nɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä stress ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ɣöö ci män jiääk, ciɛ ɣöö ci wuni jiääk, but yɛn nɛy diaal cia duel gɔ̱rä. Tɛɛ mi cɔal culture shock. Kɛ ɣöö yɛn a mi cia jiɛn kä culture run, cia kä culture mi dɔ̱diɛn. Mi ken yɛn a guic a gɔaa la kuɛ yɛ destroy. A jɛn in tuɔɔk kä Nuer community. Ciɛ duer mään, ciɛ duer wuni. Ɛ ɣöö te kɔn kɛ mi cɔal culture shock. Temɛ mi ci culture kɛ wa̱a̱ni, mi cikɛ bi combine kɛnɛ culture Nuääri. Go̱o̱rɛ ɣöö bi waŋdu biɛ päl piny ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä naŋni kɛɛl ɛlɔ̱ŋ, mi wi̱i̱ wä naŋni culture kɛ wa̱a̱ni ɛlɔ̱ŋ. Bɛ ji̱ destroy. Wa wä ji̱n no̱o̱ni kɛ kɛɛl. Culture kɛ wa̱a̱ni kɛnɛ culture Nuäärä. I̱ yɔɔ bi gaatku dɔ̱ŋ ba kulɛ wä nyɔk pick up. Ba tha̱a̱ŋ kɛ ɣöö mi ku culture mi dɔ̱diɛn mi ku ya da̱a̱k. Ci bi cu wä naŋ ni dho̱o̱k dho̱o̱k culture ni mi. La go̱o̱rä ɣöö bikɛ nööŋ kɛɛl kɛ nhiam. Bi min gɔaa kä culture biɛ nööŋ kɛ rɔɔdu. Bi min jiäk kä culture mi biɛ päl, bi min gɔaa kä culture mi biɛ nööŋ kɛɛl. A jɛn bi kulɛ survive. A ɣän ni kɔn nɛy ti kɔn canɛ bi rari. Tɛɛ ti jiäk kä culture Nuäärä. Tɛɛ ti jiäk kä culture kɛ wa̱a̱y. But kɛ ɣöö banɛ survive thi̱n. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ mi cɔal culture shock. Banɛ understand. Mi luɔ̱ni ɣöö ji̱n raan mi cu jɛ dueelɛ. Cuɔnɛ la go̱r ni ɣöö banɛ wä tim cieŋ nan cɛ li̱w gaarɛ. Wuni lua̱a̱n rɔ. La yɔ̱n nyimuɔɔri kä. La yɔ̱n dämuɔɔri kä cia ba wi̱di. La riɛɛdä mi nan tekɛ jɛ dueelɛ cu kula bi use ni jɛ. Ala your advantage. Bi kulɛ bi jani yɛ duŋ kueethä. Kuɔm wi̱i̱ wä naŋ ala duŋ kueethä kä cɛ i̱ nuŋ riɛɛdä ramɔ kä kɛ wa̱a̱yni la naŋ na kä thi̱c ji̱n kɛ jɛ. Mi kuali jiön ji̱ dääni culture Nuääri. Kɛnɛ culture an. Ko raan mi cɛ i̱ nuɔ̱ŋ riɛkdɛ mi cɛ open to you. A ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ riɛk. Go̱o̱rɛ luäk kä nɔmɔ biɛ wä use. Biɛ wä naŋ. Biɛ kulɛ wä use against ramɔ la naŋ na kä thi̱c ji̱n kɛ jɛ nɔmɔ. Rol kɛ wa̱a̱yni. Kä tämɛ lät kɔnɛ. That's why ci tha̱a̱ŋ ca decide ni ɣöö riɛkdɛ mi tekɛ jɛ dueelɛ cɛ bi nööŋ community. Kuɔm wee wä nööŋ community ba wä dɔl kɛ jɛ ba wä kueth kɛ jɛ ŋɔaŋ bɛ yo̱o̱ ya̱r yɛn tekdɛ dhaatu ram mi ŋɔaŋ bɛ rɔɔdɛ wä jiɛ lia̱a̱. Which is why go̱o̱rɛ ɣöö kä community dan. Wee nɛ rɛydɛ ɛ gɔaa nɛmɛ. Ko min kula rɛw ruacdä min bä kula lat jɛn ɛn. Yɔ mi ci raan rɛw wä jiɛt riɛ bi ji̱ tɛr ba rɔ bi ba ko dhɔran tɛr yɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ni wän. Ba rɔ bi jiɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan. Ba rɔ bi jiɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan mi ba community dan ba bi nyɔk put down kɛ jɛ. Ko ci kɔr luäŋ ni wän. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn tekä United States. Ɣän ni cieŋ ëëdan ëë ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk. Cuɔ bi ruac thi̱n kɛ cieŋ kɛl kɛ ɣöö lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn in la kuay tin ci Kuoth kɛ nööŋ raar. Ala kuay dee kɔn rɔ̱ dee kɔn lɛ bä loc kärɔ̱dan. Kuanɛ rɔ lɛ nä. Kä Kuoth lar jɛ mɔ ɣöö wec Nuäärä bɛ lɔ te riek bɛ kɔn nööŋ raar. Kɔn nɛy ti kɔn canɛ bi raar. Kä tämɛ bi wut Nuäärä bɛ wee kuay dee kɔn ëë ca käm raar ɛ Kuoth kä South Sudan. I̱ bɛ kä ben nä. Gaar nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k gaar. Kɔn mi ci kɔn bi raar ro̱o̱l ɛmɛ. Ɛ Kuoth lar jɛ mɔ. La lar jɛ ɛn kɛ luk ɛ täm mi ta̱a̱ kä South Sudan. I don't think wä dee ŋot tëëkä. Kä diɛw jɛ ciɛ kac kä. Kɛ ɣöö tëë tia̱a̱ la̱t kɛ nä cä kɛ dee luäŋ kɛ ruɔ̱t. Ni juey baŋdɛ ɛ päri nä. Kä la guɛc jɛ ɣöö gua̱n tɛɛr bä dee ɣän nä. Mɛ ŋut ɛ tëëk ɛmɛ dɔ̱ŋ ɛ ɣöö ɛ ɣän ram mi kɛl kä nɛy tëë kɔn nɛy ca kuany ɛ Kuoth, ca käm raar ɛ Kuoth kä South Sudan. Ɛ ɣöö bɛ kɔn nööŋ raar ɛ can banɛ kulɛ ben ɛ kuay dhɔran. Ɛ walɛ cäŋ tëëkɛ mi ci la jiäk. Kamädu yɛn ɛ nyimuɔɔr yɛn ɛ dämuɔɔr. Kɛ ɣöö ta̱nɛ kä mi cɔal i̱ culture shock. Ɛn i̱ thiet ɛ ɣöö deri go̱o̱r ɣöö bi raan nä. Ma dee lɛ ŋuäni ɣöö bi wä bi rɔɔd lɔ wä nyɔk kɛ kuëëc gua̱a̱mɛ dädiɛn mi la lar Nuäärɛ bi raan rɔɔd ɔ kuay. Mi ji̱n ciek ba i̱ kuɛn gua̱a̱mɛ dädiɛn. Dɔ̱ŋ bi lɛ wä te gaat thi̱n bä. Bi rɔɔd wä kuay ɛ kui̱ mi. Mi ji̱n wut bi lɛ nyɔk jiɛn bä. Bi lɛ wä kuɛn gua̱a̱mɛ dädiɛn. Ɛn i̱ thiet ɛ ɣöö kuay tëë kɔn ɛ ci Kuoth kɛ kulɛ ka̱m raar kä South Sudan. A ɣöö bikɛ ben ɛ kuay Nuääri. Bi naar lɛ bä luɔc thi̱n. Bi naar lɛ bä nyɔk näk kɛn kärɔɔdiɛn gaar nɔmɔ jiäk ɛ gaar. Kä nɛmɛ tɛkɛ connection kä ɣöö tämɛ tɛnɛ kɛ ri kä community dan. Ci naar luäk mi ci raan nɛn tɛɛ riek bi gui̱i̱ni jɛ wanɛ mɔ. Biɛ kulɛ lɔ parkɛ pargɛr tɛɛ mi la lɛr kɛ Nuääri pargɛr. Tɛɛ mi la lar kɛ Nuääri tɔ̱ mi cual pargɛr. La ca̱a̱t kɛ jɛ mëëdan ba wee. Ciek ta̱a̱ dan ɛ la kuän kɛ Nuääri. Nuääri ba nyam tɔt ba puɔth ɣöö ba kuɛn ɛ wur mi dädiɛn. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛ ɣɔ̱k kiɛ whatever. Ram ɛ cɛ inɔ kɛ lɔcdɛ. But i̱ yɔɔ cieŋ nan cɛ te gaat cieŋ nan ci wulɛ wä li̱w. Tɛ mi la lar kɛ Nuääri mëëdan ni nɛnɛ. Kɛ ɣöö kenɛ wur mɛ kenɛ cam inɔni wal ni mëë kua kuɛn. Cäŋ li̱etdɛ mi jɛ dee wee wiee thilɛ meri bee. Bɛ ruec bɛ lɛpdɛ kulɛ bil inɛ bɛ kulɛ la waandɛ can ba kulɛ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ tɛ mer. Ku thilɛ nhök mi te thi̱n i̱ tukä dee ni. Ti diaal ti la liŋ kɔn kɛ kä Nuer community. So ɣän ɛnɛ mi latdä ɛ ɣän i̱ kɔn kuanynɛ kua̱r i̱ gɔw kɛ ɣöö ba community dan ba luäk ɛ. Community dan go̱o̱rä luäk kärɔadɛ. Kɛ ɣöö mi wee ken canɛ community dan canɛ luäk. Mi nan cä wee tɛɛkɛ diɔ̱k ti bä lat bä kulɛ wä kä diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn tämɛ. Guɛy min ci tuɔɔk kɛ lia̱a̱dan. Kɛ ɣöö lia̱a̱ nyamɛ ɛ lia̱a̱ Nuäärä. Lia̱a̱ man gan Nuääri. Ɛ lia̱a̱ Nuääri diaal. Cia cu nɛn ɛn tämɛ ci gua̱n tɛɛr. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr ji̱dɛ kɛ rɛw. Gua̱n tɛɛr ala gua̱n tɛɛr ɛn tämɛ mɛ ti ruɔc thokdan ɛ kɔn Nuäärä ja̱ŋ. Guɛy ta̱a̱ nan ruac kɛ ja̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱ nan ci li̱w kɛ nyimandan. A pa̱r gɛrɛ mi nan dɔl kɛ kɔn. La cu wä kɛ ba gɔr kɛ gɔr mi jiääk. Wä nuäärä kä United States. Kɛ wä pa̱r gɛrɛ ba kɔn wä nyuɔ̱ɔ̱n ni ga̱a̱rkɛ. Kɛ wä can ba kulɛ nyuɔ̱th wä i̱ nuäärä puc. Kɛ wä pa̱r gɛr. Ciɛ jɛn pa̱r in pa̱r. Nyiee kɔn kɛnɛ wuni kɔn di kɔn in ca naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Lät kɛ the same thing. Cien Gatluak cä ya go̱o̱rä wee bä ram mi kɛl bä puɔ̱ny na ɣöt. Rɛy tëëkädä. Bä rän lo̱o̱r ruac kɛl. Lo̱o̱r ruac kɛl mi ci ruac kɛ nyam mi cɔal i̱ Nyapal Lul Yol. Lo̱o̱r ruac mi ci ruac kɛ Nyapal Lul Yol kɛ lo̱w mi jiääk mi cäŋɛ ni jɛn. Kuɔ̱ŋä jɛ wä mɛ lɛlɛ ciɛ pa̱r nyam mi tɔɔdɛ mɛ ci yiëëdɛ jiɛɛnɛ. Ɛ pa̱r gɛr. Ci ri mi lɛl kɛ ja̱a̱ŋ diaal. Ɛ pa̱r gɛr mi nuɔ̱ɔ̱ri mi la liŋ yɛn mi cɔal i̱ pa̱r gɛr. Mëë ca lɛl ɛ Nyapal Lul Yol ɛ jɛn exactly pa̱r gɛr. Kuɔ dɔlɔ ni kɔn. Dɔlɔ ni wec nuɔ̱ɔ̱ri. Ci mi dɔl kɛ wec nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö riɛk mi ci ji̱n ni kɔn. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. A yiëë guɔ̱ɔ̱th kuɔ̱nykɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri. Dhɔl nyin tiɛɛni, nyiri nyin tiɛɛni tëë canɛ tëë ci Kuoth kɔn kulɛ nööŋ raar kɛ ɣöö bikɛ ben ɛ kuay nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn tämɛ kakä thundɔɔni. Kuny kɔn kɛ every single day. Ram mi te lɔcdɛ kɛ yiey bɛ ŋa̱c ɣöö dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä tɛɛr riɛk. Bɛ ram mi thil lɔcdɛ yiey bɛ mi ce̱tkɛ mɛ la̱t kɛ Nyapal Lul Yol bɛ la̱t. Nyapal thilɛ ji̱ rac kɛ ɣöö bi ben bi nɛy bi dɔl. Kɔn Nuäär community. Kuɛ ji̱n ci ciötdu ciɛ gɛr kä Nuäär community. Kɔn mɛ te kɔn ɛ Kuoth cɛ ram a ka̱m muckɛ. Mëëdan mëë tok nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö bikɛ tuar thilɛ mi ciekɛ Nyapal Lul Yol. Kä gua̱a̱th ëëdan ëë dee ji̱ kulɛ cɔl ɛ wec guur. Ɛ cäŋ ji̱ tëë riɛk wec guur. Ci wec guur ci ya kuɛth li̱th. But ci wec guur ciɛ kuɛth li̱th. Ci rɔɔdu bar wec guur. Ci wä kä ram mi näk wec guur. Kɛ ɣöö ruun mi wä te mi wä jiääk mi wä tuɔɔk wec guur bi wec guur bi wä dɔl kɛ jɛ. Kä mëë la̱r ɣä yɛ. Jɛn ɛ lätdi pan Nyapal. Kä jɛn ɛ la̱tkɛ nɛy ti ŋuan kä ja̱a̱ŋ kä jɛn ɛ la̱tkɛ nɛy ti ŋuan kä nɛy ti kɔn ca wec gua̱a̱ndan ca kɔak raar ɛ kɛn. Ku la wee Nyapal. Ca lar ɛ, ca lar ɛ bärni. I̱ wa ci bär wee mi nɛɛni nuäär dɔlɛ tök. Dɔlɛ ni lia̱a̱dɛ. Nyapal dɔl nɛy. Kä ciɛ wee tɛm mi gɔaa mi bi jieth thi̱n. Cä lar wee bi li̱w, no. Ba dɔl nɛy, dɔl wec guur. Dɔl wec nuääri. Ba thilɛ dääk kɛ mëë ca lar ɛ bär. A ɣöö mi nɛɛni nuäär. Dɔlɛ tök, dɔlɛ ni lia̱a̱dɛ. Kuɔ̱mi cäŋ tɛɛ mi lo̱o̱k kä wec guur, wec nuääri. Ciɛ dee bi lat kɛ kui̱ lia̱a̱ nyamɛ. Mi cäŋ tɛɛ mi lo̱o̱k kä wec guur. Ciɛ dee bi lat kɛ lia̱a̱ nyamɛ tɔɔt ɛmɛ. Mëë dee ben kɛ ji̱ raar ɛnɛ di lat ni ɣöö nyamɛ cɛ li̱w, ciekɛ nuääri ni kɔ̱kiɛn. Gaatkɛ dee na focus kä gaatkɛ, gaatkɛ bikɛ tëëdi tämɛ. Kä man kɛ ɣöö liɛŋä jɛ man jɛ a tëëkä. Kä gaatdɛ ti bakä ka̱m ŋa? Kä ŋa bi gaatdɛ ti rɔmɛ? Ci dee bi jiöni nuääri mëë la la̱r yɛ nuääri kɛ na̱a̱th na̱a̱th. Jɛn ɛ bar rɔɔdɛ rɛy nuääri nɛmɛ. Kuɔ jɛn ɛ la̱ri. Kä nya̱a̱ŋ ni wi̱i̱ thi̱n te kun naan ɛ wä dɔl kɛ kɛ tɔ. Ɛn ya 20,000 Nuɔ̱ɔ̱ri ya nä cieŋ kɛl including gaat. Mi Nuɔ̱ɔ̱ri kä nak kɛ na tɔ. 20,000 yakɛ nä ja̱ŋ kä Jubɛ ni jɛn ɛ kulɛ tekä Australia kɛ ɛ yäŋ ta̱yɛ tɔ̱ duel kɛl yɛn ɛ ja̱ŋ. Diɛ jɛ la ni ni ji̱th kɛl bä. Kuɔ mi wa Nuɔ̱ɔ̱r mi wa ja̱ŋ mi bum mi wa näk kä South Sudan. Ɛ wut Nuɔ̱ɔ̱r mi bum. Ba i̱ go̱o̱r nyɛ pal. Kuarɛ wec Nuɔ̱ɔ̱ri dɔl. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri bi raar rɛy rikä nɛmɛ. Mi ci lia̱a̱, mi ci nyamɛ jiɛ. Mi cɛ tuɔɔk dee na la thi̱n ro̱o̱diɛn. Mi tëë gaat kä gaat kɛ ba ku lɛl di. Cäŋ ci yɛ nɛy diaal kɔn kuɛl ɣä wä kuɛ ku duŋdu lɛ wa kuëth kä social media kɛ wä ci nyamɛ cɛ li̱w. Gari. Ci raan dee la kɔn lar wä nyam mɛ ci li̱w ɛ. Nyam mi duŋ ti̱i̱n mi cië mi naan. Cɛ gaat ti rɛ̈ɛ̈n in tämɛ cɛ kɛ ba̱ny piny. Mi nhiam kɛ gaat ti tɔ̱ tämɛ ca kɛ ba̱ny ŋa. Ŋäc kɔn ɛ mandiɛn ku la mandɔɔŋdiɛn. Ja̱a̱n kä Africa. Cär mi liɛŋä yɛ tɛk kä Egypt wala tɛk wi̱ni kä Africa. Instead ɛ wä nɛnɛ dee kulɛ focus ni wä nhiamɛ ci li̱w ɛ. Gaat kɛ bakɛ lɛl i̱di. Ɛŋa bikɛ rɔmɔ. Nyɛ pali ti ci raan dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ba̱ny piny ni wäl. Bɛ bi naath jiö mëë lar yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri wä Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ naath naath. Cɛ kulɛ mi ŋuɔ lɔcdu kɛ Nuäär. Ci dee bi jiöni na kuɔ ji̱n. Tɛɛ mi la mɛ nɛni tha̱a̱ŋ a kɛ activist kä United States kä Australia nan ti thi̱n. Ɛ wee tɛɛkɛ ri ti yi raan ŋɛ nɛn community. Ci raan la bar rɔɔdɛ. Wec guur mi ciɛ nɛn ɛ wee tɛɛ riɛk la go̱o̱r ɛ wee mi ji̱ ram mi te lɔcdɛ kɛ wec. Okay, wec gua̱a̱r tɛɛ riɛk. Ɣän ci Kuoth ɛ ca̱a̱ŋ wi̱i̱ gua̱a̱r ɛmɛ thilɛ gua̱a̱r bo̱o̱th thi̱n. Bä luɔ̱ɔ̱di. Ci nyɛ pal ram mi tekɛ buɔc. Kuɔ ram mi ci Kuoth ɛ jakä ɣöö la kɛnɛ tuaari. Cäŋ la kɛnɛ ni tuaari ɣöö Nuäär ci mɛ ca ci cieŋ ëëdan. Dhɔl Nuääri rari diɛn thilɛ buɔ̱m. Jakä Nairobi, jakä Ethiopia, jakä Uganda. Mëë cä kɛ cɔl cä kɛ jiök wecdan. Jɛnɛn nyɛ pal. Ɛ cäŋ ci män rɔɔdu kɛ. Ɛ cäŋ ci män rɔɔdu dhɔl. Ɛ cia tuarɛ mɛ cia bɛ ket. Mëë ca lɔt ɛ dhɔl kɔn. Ɛ cäŋ ci bä lɛl inɛmɛ. Kuɔ jɛn ti kɛ luaŋ kä community. Ɛ cäŋ ci ben ji̱n la tuarɛ ji̱n. Ɛ ɣöö Nuääri jalɛ kɛɛl ci mɛ ya kɛnɛ dhɔɔlɛ. Kuɔn nɛmɛ mi näk Nuäär. Ɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ la̱ri Nuäär. Cɛ bi ruëëc kä South Sudan. Riek Machar mi lar jɛ bi rɔɔd cuŋä nyɔk. Nɛmɛ jɛn ɛ na̱k ɛ kɔn ɛn ɛ kä Jubɛ tɛɛ dɔ̱diɛn. Tɛɛ mi canɛ lel ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö bi Riek Machar go̱r ɛ ɣöö ba kuäär. Ca Nuäär ya näk kɛ jɛ i̱ ja̱ŋ i̱ bɛ ruëëc kɛ 200 years. Ɣän i̱ jɛn ɛ na̱k ɛ kɔn kä Jubɛ. Ɛ mi dee ram mi ciɛ ji̱. Cɛ rɔɔdɛ bar kɛ duundɛ mɛ cɛ rɔɔdɛ bar jɛ mɔ i̱ Nuääri tɛnɛ. Bɛ na kula bɛ dɔl kɛ cieŋ nan ci Nuäär cɛ te Nuäär kɛl mi ci li̱w. Wec Nuääri tɛ Kuoth. Mɛ cuc kɔn ɛ cakɛ nɛn tha̱a̱ŋ an i̱ wal ciekɛ Ŋundɛŋ. Ci mi la wa̱a̱ ci Ŋundɛŋ wee ka na̱r ben ni mi ŋäc ram kɛl. Ɛ ɣöö mëëdan ci Ŋundɛŋ ɛ mëë cɛ nɛn ɛ ɣöö tëëkɛ ri ti ba gaat Nuäärä ba kä lɔc ji̱. Cuɛ nɛy diaal dee kɔn jɛ kä jiö yɛn ɛ ɣän bäkɛ reduce banɛ tha̱a̱ŋkiɛn banɛ kɛ peth in te mɛ rik. Ca wee palɛ jɛ ba lɔ jiɛ kɛn do̱r wi̱c ca̱r bi dap lɔ na baŋ. Riɛkdan mɛ mi ca nɛn nɛ ti ŋuan ti te jɔw. La ram mi kɛl ɛ da̱a̱ go̱o̱r ɛ wee bɛ la na wuni dhɔran te riɛk la̱t ni jɛ ba wee yiec. Okay. Amäni ɛ jɛn ku kɔl ɛ jiɛ walɛ. A cieŋ dɔl inɛ kɛ liɛɛc nyam ɛ tɔt ɛmɛ ciɛ mi deri use. Ɛ bi ruac ɛ bi kɛy wec Nuäärä. Nuäär mɛ la lar i̱ yɛ Nuäärä kɛ nana cuɔ ruacdu cuɔ pick up ɛ ja̱ŋ diaal. Kuɔn wä ja̱ŋ liɛŋ ɛ thok Nuäärä kɛn. Language ɛ ci lat cuɔ pick up ɛ ja̱ŋ diaal ɛ jɛn gɔ̱a̱r kɛ mɔ kä social media ɛ jɛn ruac kɛ kä social media. Kuɛ cieŋ ɛ dan ɛ ca gat waŋ ɛ Nathir. Nyapal mi ken yɛ understand ni mi. Ram mi ci Kuoth ɛ boc kɛ buɔ ci ji̱. Mëë ca gaat waŋ. Ɛ jɛn ji̱n dee kulɛ wä kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ buɔc. Dit wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiö ca gaat waŋ kä Nathir. Kä kɛ wä ci tëëdu ci your soul. Ala tiëëdu ciɛ kɔak. Ba gaat waŋ kä Nathir bi ni ji̱n kɛ ɣöö dit kulɛ ruac i̱di kä nɛy ti kɔn waŋ kɛ gaat kɛ kɛn tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ duëëlä. Nuääri ti ŋuan mëë cä gak kɛ kuëë gaŋ ka̱n ɛ understand ɛn ɛmɛ. Cuɔ ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ ti nɛy kɛ personal case kɔn ɛ kuëë gaŋ, kuëë gaŋ ka̱n mëë nɛn yɛ waŋ ni nɛmɛ. La nɛɛnɛ ni yɛ kɛ picture. But mëë cuɛ ji̱ carɛ ɣöö nya Council of Elders mi ci Nuäär ni kä South Sudan bɛ kuɛn the same year. Cä wee ram ɛ cäŋ a cɛ mɛ nɛn yɛ representative kä United States. Kuɛ Nuäär kuɛ kɛ represent. Ciɛ wee Nuäär la kui̱ liɛɛdɛ. Ɛ jɛn mɛ ciek mɛ ci la̱t ɛ ji̱n Nyapal. Cu wec Nuäärä dɔl. Mëë ci tuɔɔk kä United States mi jiääk. Nhiam mi naan. A ci di̱t wee gat mi duŋ ti̱i̱t mi ci rek mi naan cɛ dhɔn Nuäärä cɛ ba̱ny piny kä gaat. Gaat kɔn cɛ ba̱ny piny. Ciɛ mi dee lɔ ran jiɛth kɛ jɛ. Deri duuni mi lo̱wä ni gua̱a̱c du ma lo̱w yɛ thi̱n ɔ deri yɛ bi nööŋ kɛ jɔkdiɛn kɛ jɔk ga̱a̱n kɔn. A ɣän diɔ̱k ti kɛn a go̱o̱rä wä bä lat. Mi ji̱ ram pay ben mi kir kɛ liŋ ɛ nin. Ɛ duŋ dämana ni Gatluak Majiök. Gatluak Majiök bäkɛ samarai inɛ. Gatluak Majiök. Cäŋ ɛ danɛ ca ni ŋuɛn min tuil kɛnɛ Tut Kɛw. Gatluak Majiök cɛ Nuäär cɛ bɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A ɣöö Nuäär aŋa. So mi ci lia̱a̱dɛ mi ci cieŋ ëëdan ɛ li̱w kɛ jɛ mi cɛ cop. Banɛ dhil ɛ ɣöö banɛ tim. Kɛ ɣöö Gatluak Majiök cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ nyuɔ̱th ɣöö Nuäär aŋa. Cɛ gaat Nuääri. Nyin Nuääri. Dhɔl Nuääri. Cɛ kɛ bi jiök, this is who you are. Cɛ kɛ bi jiök, this is exactly what community of yours is. Mi ŋa̱ckɛ Nuäär kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöönɛ. So kɛ kui̱ ɛmɔ mi ci Gatluak Majiök mi ci cieŋ ɛ li̱w kɛ jɛ mi yɛ cop. Bi wec Nuäärä bɛ wutdɛ bɛ dhil guɔ̱m. Mi pay ben ɛ jɛ ruac nhiam ɛn cä lat ɛn. Dɔ̱ŋ bi lo̱k loc kä video mɛ yɔ. Rɛwdɛ ɛ jɛn duŋ nyimanan mɔ kä US. A ɣöö cä lat ɛ ɣöö yɛn wec Nuääri. Tha̱a̱ŋ gua̱ni la banɛ rɔ bä tim. Cäŋ nan ci raan kulɛ jiɛɛn. But gua̱a̱r nan ku raan struggle. Cin tämɛ cɛ lɛ bä jɔɔc kä social media. A ɣöö nyamɔ ni kɛ June. Thiec yɛ community ɣän ta̱a̱ riek. Cɛ kumɛ thiec ɣän ta̱a̱ riek. Kä cäŋ ni ram mi kɛl kä community dan bi dee kulɛ guiy ɣöö nyamɔ tɛ riek. A ɣän ni kɔn kä community dan guɛy ni riet kɔn tekɛ kɔn. Luanɛ rɔ. Cuɔnɛ kula banɛ bi pa̱r kɛ cieŋ nan ci raan kulɛ jiɛɛn ga̱a̱r. Canɛ ben kä different culture. Te kɔn kä mi cual culture shock. Ciɛ ɣöö mäni cikɛ jiääk. Ciɛ ɣöö wuni Nuääri cikɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö kɔn canɛ ben kä mi cual culture shock. Culture an kɛnɛ culture mɛ canɛ ben thi̱n ɛ kukɛ clash. They are not matching. Mi ji̱ ram mi ci wä duel gɔ̱rä kä psychology ciemɛ te nɛy kɔn a Galuŋni. Ŋäcnɛ yɛ meaning ɛ ɣöö te ɣöö mi cɔal culture shock. Mi ci two culture mi cikɛ clash ci rɛ ta̱a̱ nan in. Mi la nɛn i̱ muaŋ di̱t inan. Yiër. Mɔ ben muaŋ ɛmɛnɛ kä ben mɔ cikɛ röm mɔ. La yuɔr rɔɔdɛ ni nhial. Ɛ jɛn ta̱a̱ culture i̱. Te kɔn kä two different cultures. Nɛmɛ ɛ culture kɛ wa̱a̱ni min canɛ ben thi̱n ni kä Australia ben ni kä America. Europe mɔ kɛɛliw. Kɛnɛ culture an dan kɔn Nuääri. So mi ci two culture mi cikɛ clash. Banɛ kulɛ go̱o̱r ɣöö denɛ kɛ adapt di. Canɛ bi dɔl rɔɔdɛn. Mi tɛɛr ram mi tɛɛr riɛk duëëlɛ kä cɛ jiɔk ɛn ta̱a̱ riɛk. La go̱o̱rɛ ɣöö di rɔɔd ma thi̱n ram mɔ di riɛk luäädi. Ɛ puɔ̱ny rɛwdɛ mi cä ruac thi̱n ɛn. Puɔ̱ny diɔ̱ɔ̱kdiɛn cä ruac thi̱n ɛ jɛ ruac dɔ̱ŋ pa̱c yɛn ɛ liŋ thokdä. Ɛ ɣöö ram mi cieny ɛ pal lul yuel. Mëë cɛ ruac cɛ ja̱a̱ŋ diaal cɛ kɛ invite ti kɔn ti kä against us. Mi la lär nɛ yɛ ɣöö Nuääri kɛ na̱a̱ŋ na̱a̱th. Ci kulɛ wec nyɛ pal thilɛ ji̱ right kɛ ɣöö bi bi luny kä community da. Ji̱ ram mëëdan ɛ ci Kuoth i̱ moc kɛ voice kä ci community dan ciɛ ba̱ny piny. Kä rit ɛ bäny nɛy thi̱n ɛ kɛn te nɛy thi̱n mäni walɛ. But cu nɛy dɔl. Kuɔ mɛ lɛli ci pa̱a̱r i̱ nyamä. Dumi pa̱a̱r ni yɛ dir wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɛ pal lul yuel ta̱a̱ kɛ voice. Gaat kɔn ca bä.